ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرضنا علينا بالصيام، يهدينا به من اتبع رضوانه سبل السلام. والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه وأتباعه أولي الكرام، أما بعد. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini kita sudah berada pada malam ke-18. Masahoro'e idi ipuada 3 malam yang lalu, sebelum hari 15, biasa ipuada makkeda 10 ni, 10 sina sellima puasa. Ya, begitu melewati 15, taniana iyaro puasa irekeng, tapi lebbinna mani. Sampai makkeda maniki 10 mani tellu. Taniana kata-kata si belakangnya, tapi kata-kata ni. Iyanahe yuddaningi warekkada mappakkuae. Iyako ada seseorang menggunakan kata-kata si, biasa tu cuek. Pada makkeda engka si, de' diharapkan iyaro. Manre si. Tapi ko makkedaki engkani, oh, maittani ditajeng, nappa engka. Atau makkeda manreni, oh, maittani arap manre, nappa manre. Nah, sama juga malam ini, makkedaki 10 mani tellu tarawe. Yakko 30 tarawe. De'na yakkeda 10 si tellu tarawe. Hadirin jamaah rahimakumullah. Makkedai ana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 183. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Naparentaiyakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala idi mappuasa. Hampir sirupa-rupa puasa engkae pura napasilennereng umma-umma maddioloe. Mamuare'ki engkaki gapai deraja at-taqwa. Pertanyaan, apakah sininna iyaro to mappuasae mateppe maneng na nacapai toni iyaro deraja taqwa? Jawabanna, iyakko mateppe pasti. Nasaba to mateppe emmi iparentaiyang mappuasa. يا أيها الذين آمنوا, e sininna to mateppe e. Mateppe'i nakarana Puang Allah Ta'ala, mateppe toi makkeda iyaro parenta puasae Puang Allah Ta'ala mpale'i. Itepperi toi makkeda engka matu yaseng esso pamale, na sininna iyaro ipegau ekko lino, insya Allah lebih banyak kita dapat hasilnya nanti di hari pembalasannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi persoalan takwa tidak ada yang bisa jamin. Meskipun misalnya at-taqwa itu Allah yang menjanjikan yang mutlak adanya, akan tetapi mutlak itu memang pasti dengan catatan kita melaksanakan apa yang dipersyaratkan oleh kemutlakannya iyaro yasengnge ketakwaan. Jadi mateppe'ki, mateppe nasaba puasaki, tapi belum tentu kita menggapai derajat takwa. Untuk mendekati pemahaman ini harus ibagi dua riolo puasae. Ri lalenna akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, beda iyaro warekkadana Puang Allah Ta'ala ri gau engkana narampeangngi parentana puasa umma maddioloi bandingkan idi umma sellengnge. Iyakko idi umma sellengnge, umma'na Nabitta, napakkegunai Puang Allah Ta'ala warekkada as-siyam, tania as-saum. Sementara iyaro umma-umma maddioloe kebanyakan Puang Allah Ta'ala napakkeguna kata-kata saum. Mappuasa tomma. Nasaba iyaro puasae weddingngi bage mancaji dua bagian. Ada namanya puasa lahir, ada juga namanya puasa batin. Kalau puasa lahir nyata, manyata ipegau makkukue. Cina yakko dennari motoki manre dennari makan sahur. Nappa begitu masuk imsak mulai menahan berpuasa, tidak makan minum, berhubungan antara suami dan istri sampai nanti labu matanna essoe, yaitu ditutup dengan buka puasa. Iyaro yaseng mappegang, mattaha, de' namanre, de' naminung, de' naberhubungan. Mulai imsak sampai buka. Begitu juga dengan sebaliknya. Engka to tau natahangngi bara'na de' naccarita. Mappuasa maccaritai, mappuasa mangngotoi, berarti de' nangngoto. Mappuasa motoro'i, berarti de' nammotoro. Padainna puasa engkae pura riparentaiyangngi pangulutta Maryam, indo'na Nabi Isa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fakuli wasyrabi wa qarra aina." Anre muko naseng, inung muko, abbonga-bonga muko naseng, anyameng-nyameng muko naseng, sibawa keluargamu. "Fa amma turiyanna minal basari ahadan fakuli inni nasartu lirrahmani sauma. Falan ukallimal yauma insiya." Nekia naseng narekko siruntuko naseng tauwe, seddi muaga yaregga na dua, puade naseng makkeda, "Inni nazartu lirrahmani sauma." Majeppu pura naseng wajjanciang bernasar lao ri Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase untuk mappuasa. "Falan ukallimal yauma insiya," de' welo maccarita siapapun pada hari ini. Jadi iyaro Bunda Maryam ro indo'na Nabi Isa mappuasa to yasenna. Manre, minung, bersendagurau, mabbonga-bonga rondang aga, tapi mappuasa mettei. Nasaba wettunna jaji Nabi Isa, maegani caritai, gosipi. Ya seandainya engka Facebook, oh, menduniai beritana, beh, mammana de' gaga lakkainna. Akhirnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Puasako, appuasa mette'ko. Aja mette, aja mewa ada tauwe." Di situlah datang kemukjizatan Nabi Isa mengatakan, "Saya ini bukan siapa-siapa, saya ini bukan anak Tuhan, tapi saya ini adalah anaknya Maryam yang nanti akan diberikan kitab dan menjadi rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala." Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Iyanaro riaseng puasa lahireng. Maega masahoro ipegau. De' inung, de' ianre, de' imaga, ri lalenna iya uleng Ramalang. Tapi apakah kita masuk dalam kategori puasa batin? Ini yang menjadi tanda tanya. Apalagi misalnya kalau kita menghubungkan dengan takwa itu. Salah satu pengertian daripada takwa, nasaba ero takwa ro de' gaga sebenarnya aga ulama simpulkan bettuanna. De' gaga berani ulama makkeda iyaro riasengnge takwa matau, de' gaga. Iyaro riasengnge takwa beramal saleh. Iyaro riasengnge takwa manini. Iyaro riasengnge takwa aga sennaro amal ma'ruf nahi mungkar. Maega bettuanna. Tapi kalau kita melihat bahwa takwa itu adalah at-tuqa, berarti amal saleh, berarti orang yang berpuasa hakiki itu adalah orang yang di samping tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan, juga menghiasi puasanya dengan berbagai jenis amal saleh. Jadi, ko loki gape ro takwa, idi pakkantoro, lo toni makkantoro. Aja matinro ele maitta gangkanna terlambaki lo kantoro e, nasaba iyaro makkantoro amal saleh. Idi mappuasa, ko mappuasaki nangka sempulolota perlu bantuan, ibantui. Hindarilah kata-kata yang yang jorok, maggosip. Appesauni riolo, purapi ramalang, yakko engka wettu nareki Puang Allah Ta'ala. Tapi biasana tu narekko natarimai puasata Puang Allah Ta'ala, de' metona namompo ko pikkiratta tu maccarita sala matu pura malleppe tauwe. Nasaba iyaro tanrana natarima puasata Puang Allah Ta'ala narekko berubah iyaro carata mabbicara. Yakko iyamua narekko iyamutoro sebelum ramalang, pura ramalang iyamuto manrewe, iragukangngi iyaro puasata ri lalenna uleng ramalang. Nasaba iyaro sara'na naseng to panritata. Puasata idi umma sellengnge napakkegunai Puang Allah Ta'ala warekkada assiam. Assiam. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Assiamu junnah." Na iyatu naseng puasae, puasa lahereng, puasa hakiki junnah. Pallawa watakkale. "Idza kana yaumu saumu ahadin fala yarfus." Narekko engka ko mappuasa naseng iyaro essoe, aja lalo naseng mabbicara sala. Ah, iyanahe. Jadi, iyaro yasengnge to mappuasa, kalau as-saum, de'na manre, de'na minung, de'na berhubungan selama mappuasai, massaum yasenna, mappeggami. Tapi narekko de'na naccurita sala, mappuasa toni, de'na manre, de'na minung, de'na berhubungan, de'tona naccurita sala, de'tona naggosip, de'tona naccurita rimunri, maka iyanaro yaseng assiam. Iyanaro matu pantaji alena salama pole ri paccallana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan bagian daripada takwa. Iyatonaro masuk dalam judul pada malam hari ini, yaitu membangun jiwa takwa. Jadi, ero mappuasaki, nasuroki Puang Allah Ta'ala, de'na ragata mi nasuro. Nekia jiwata paling penting. Nasaba makkeda hadisna Nabitta, "Rubba saimin ayyakuna lahu ju'an wala atsan." Iyaro nasiakkitaureng, narekko engka tau mappuasa, de'gaga wassele napupole sangadi malupumi bawang na madekka, nasaba mappakkunie. Madekka-madekkana, namuidi madekka tommi, madekka maneng. Tapi engka matu wassele iruntu nasaba de' yaccurita sala. Tapi narekko mappuasaki de' yanre, de' minung, maccurita sala tokki, iyami riduppa ro, malupuni, madekkani, tapi de' matu iduppa ko ahera nasaba maccurita salami. Nah, di sinilah yang perlu dibangun adalah jiwa. Bagaimana ja'na makkeda ragaimi bertakwa, tapi yang paling penting itu adalah jiwa kita harus bertakwa. Fa in saba ahadukum qatilan. Narekko na engka naseng tau naseng melle-kelleki, mencaci maki, nappa naeraki naseng sisala, falyakul inni amarun saimun. Puadai naseng makkeda iya dalam keadaan assiam. Jadi de'na iya naseng makkeda de' umanre, de' uminung, de' uaga, tapi ujagai to iya tu macai e. Makana tu ko engka tau matoa biasa mappuasa, naipakecai, paccai-cai resisa ero tau matoa ero. Tapi yakko engka ana' pakecai, tappa macawa-cawami, isenna tana makkeda magi naseng de' macai na biasana be. Nappi anana pammula tappa langsung diluppe. Makkeda iya mappuasa ka naseng mangaribi pi. Jadi natahang ero caina apa puasa. Tapi matu pura mangaribi pura buka ya, nangka pole ya. Iwajai. Assiamu junnatun minan nari ka junnati ahadikum minal qital. Iyaro naseng siam, puasae naseng, pallawa takkale, pattula balai, pada naseng pallawa takkaleta ri gau engkata berperang. De' najajiki nawono te nasaba engka pallapi aro. Napana kita pole riolo de' nakennaki dan lain sebagainya. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puasa kita diperintahkan oleh Allah bukan hanya membangun ketakwaan raga, tidak makan, tidak minum, tapi yang lebih penting itu adalah bagaimana membangun ketakwaan jiwa, yang mana kita diarahkan untuk tidak salah, pikiranta tidak selalu salah. Begitu juga dengan tidak ada lagi nafsu yang menekan kita untuk mengatakan sesuatu yang tidak baik, sampai matu ero makapai puasata. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah besok subuh kita akan lebih rinci menjelaskan makkeda aga mettoro sebenarnya iyaro takwae. Na napuminasaiakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappuasa sarekkoammekki engkaki bertakwa. Nasaba iyaro yasengnge takwa, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Sikanja-kanja'na bokong yang ngoloi esso temmaggangkana matti Puang Allah Ta'ala ri ahera, iyanaritu takwa. Termasuk ko linoe. Tania burasa mantaji bokong, tania tabungan, banyak. Tapi makkeda Nabitta, "Ittaqullaha haitsuma kunta." Engka laloko naseng mappunnai sifat takwa di mana pun kau menginjakkan kakimu. Berarti iyaro yasengnge takwa, bokong lino, termasuk bokong akhirat. Insya Allah besok malam kita akan melanjutkan, besok subuh kita akan melanjutkan penjelasan bagaimana kiat-kiat membangun, baik membangun ketakwaan yang sifatnya duniawi maupun ketakwaan yang sifatnya ukhrawi. Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa dawal irsyad. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.